Республика Пуҫлӑхӗ паян Мускавра темиҫе ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Михаил Игнатьев ҫавӑн пекех Раҫҫей Общество палатин 21-мӗш ӗмӗрти патшалӑх ятпа пуҫарнӑ наци программин йӗркелӳ ушкӑнӗн ларӑвӗнче те пулчӗ. Ҫӗнӗ проектпа килӗшӳллӗн ҫывӑх вӑхӑтра ҫӗршывра экологи телекуравӗ хута ямалла. Унта ҫут ҫанталӑкпа тавралӑха упрас енӗпе регионсенче тӑвакан ӗҫ-пуҫа уйрӑмах анлӑн ҫутатма палӑртаҫҫӗ. Ӑна йӗркелесе пыракан Николай Дроздова Раҫҫей ҫыннисем аван пӗлеҫҫӗ. Паллӑ телеертӳҫӗ Чӑваш Енре те пӗрре мар пулнӑ. Ҫӗнӗ телеканалӑн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫывӑх вӑхӑтра пирӗн тӑрӑха килме палӑртать. Тӗп темӑсенчен пӗри Чӑваш Республикинче хытӑ каяшсене пуҫтарса тирпейлес ӗҫе тишкерсе ытти регионсене паллаштарасси. Общество палатин ларӑвӗнче ҫамрӑксене патриотла воспитани парасси ҫинчен те калаҫрӗҫ, Чӑваш Енри ырӑ ӗҫсене палӑртрӗҫ. Михаил Игнатьев паян Раҫҫей ӑслӑлӑхӗн академикӗсемпе те тӗл пулчӗ. Чӑвашсем кӗнеке хатӗрлекенсене тав хучӗсемпе чысларӗ.